Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, finally apun khan pra mati banai dibi kua laga location te paishe. Apun khan la request hisab pra. To first location koi dibo ki 4 Mile Bridge olop par hoi kena, etu referral hospital par hoi kena, 4 Mile Bridge olop par hoi kena, left side te petrol pump ekta thakibo de. Thik tate pra highway pra gari pra ahishe koile to 1 minute nishina lage. Ini duri bi thing pra jaishe koile 4-5 minutes to lagibo na, thing pra. Gari pra ahishe koile to 1 minute. Iman osor te ase na. Dialogue namaribo, piche te ase ghor tu. Plus aro etu laga age te bi ekta ase. Duita bi same malik la ase. Ekta ekta kurina apuni khan ke dekhai dibo. Ghor tu enika ase. To etu foundation tu hoishe koile tu five six slab na, mane five six storage banabole laga hisab pra foundation di kena ase koishe. JCB pra khundi kena foundation di kena ase koishe. Etu ekta flat te na 18 room ase koishe de. Yate 18 rooms, yate 18 rooms aro tai khan upor wala bi di kena ase. Second storey la tu slab mar di kena ase. Tate bi 18 room hisab pra banai kena ase na. Etu mati laga hoishe koile tu square feet tu yate pra dikhi ase na. Etu boundary ase, etu wall tu. Ena hoina, utu, na dikhi ase na, pathor, tate pra utu wall. To khali utu back side te ghor ekta dikhi ase na, etu bi ase. Utu tu piche te tate pra dikhabo. Etu hoishe koile tu 100 by 80, etu lamba phane 100 ase. Ifane tu 75 ase. Aro ifane tu 53 ase koishe. 53 na. To ekbar room bi bitor te bi ghusi kena sabo moi khan kenika ase. Aji tu moi la grapher ana nai to. To nijor banabole ulai jaise. Grapher olop bimar hoi kena ase. Gao bhal nai. Andhera andhera ase room tu, etia tu light khan fit kora nai na. Tabi enika ase. Back side te bi enika ase. Ekbar upor te bi jai sabo na. Aise, aise, olop bi nedekhai kena jaile bi nohobo to. Etu ase. Etu room ekta ase, etu bi. Aro enika ase. Etu upor te tu eke ase na, etu bi 18 rooms. Aro moi yate upor te boha time te dekhai dibo de. Nala na, sabse important kam nala. To etu DMC khan pra pura nala mari di kena ase. Aro tai khan tu wall tu, retaining wall tu eman mosto banai di kena ase. Etu mati giri jabo, etu sapna la kotha ase. Aro etu pani tu direct Nihoto village la rasta etu ulai jai na. To enika ase. Aro ekta apun khan confuse khabo pare na, etu karne ekta apun khan ke dikhai dibo kiba. Etu to, utu olop zoom kurina dikhai dibo de. Utu ghor dikhi ase na? Utu la utu na. Utu tu highway laga ufane ase de. Highway tu utu ghor pra ifane laga ase. Mane highway tu etu osor te ase, etu tina dikhi ase apuni khan, utu tina na, utu laga next te highway ase. To eman osor te ase rasta tu hoishe koile. To etu la ghor tu enika he ase. Etia tu apuni khan laga hisab pra apuni khan kinika modify kuribole mon ase, nohole kinika banabole mon ase, etu hisab pra he banabo paribo koi kena etu bi apuni khan ke janai di ase. Na nohoi, etu opor te location tu eman bhal. To etu ghor laga utu bi ase, etu bi ase, hoile bi alag alag ase de. Na, utu laga price alag, etu la price alag. To etu ghor la asking price tu hoishe koile tu 1.10, 1 crore 10 lakhs. Hoile bi negotiable. Aro plus kunba tu hudibo, kagos kinika ase, nijor ahi kena gambara khan logot bi hudi kena sabo paribo koi kena etu bi koi di ase. Aro apuni khan nijor ahi kena check out kuribi kile, video te sa aro nijor ahi kena sa tu bishi alag ase to. Ki ki la hoile bi na. Etu karne apuni khan nijor ahi kena check out kuribi koi kena etu bi janai di ase. To apuni khan utu alag, etu alag lobole mon thakile bi pabo. Eki logote mane duita bi loi lobo koile bi etu apuni khan laga khushi ase. Aro ekta ghor dikhai ase. Etia tu ekta room mane aro compound ekta te ahi jaise. To etu bi olop apuni khan ke dikhai dibo. Enika ase. Compound tu enika ase. Gate eman dangor di kena ase. Aro compound tu bishi bhal ase, sapha sabi. Sabi na, eman ghas bhal ase, etu opor te hawa khabole na, eman solid. Etu ase ghor tu. To, yate kitchen ase, bitor te common room ase, aro room tinta ase na, sitting room, kitchen, aro room tinta. Etu ase ghor tu, reflection para bhal para nadikhi bole apuni khan na. Hoile bi koa nishina jodi apuni khan interest thakishe koile toh apuni khan nijor ahi kena check out kuribi na. Etu video te sa laga etu toh bishi alag ase toh. Sabi, etu opor wala toh olop finishing hua nai, last fight hobole baki ase. Etia niche wala toh tai khan pura complete kuri kena enika bohai ase. Toh hoi, koa nishina sabi na, eman bhal ghor, location bi eman bhal jaga te, ekdum fresh na, aro eman laga nohoi kena olop bi suspect bi nai koa, etu pani jama hua laga tu kotha hi nai. Olop dikhai dibo, etu laga background bi kenika ase, mane tai la compound la bahar te na. Sabi na we, enika ase tu we, etu khan eman uthai kena ase we. To etu kenika pani ahibo na? To etu jaga ase, etu tu moi age te bi koise. To nala tu direct etu Nihoto village laga rasta te ulai jai koa ase. Enika ase. To na, to utu laga hobi, etu laga hobi, apuni khan kuntu wala sabole mon ase, ahibi. Aro jodi eki logote duita bi loi lobo mon ase koile bi ahibo paribo. To etu laga tu 100 by 90 ase. Etu laga tu na, etu laga tu 100 by 90, aro asking price tu hoise koile tu 1.20, 1 crore 20 lakhs. Etu bi negotiable ase. Apuni khan nijor ahi kena pasan hoise koile tu, moi tu ini tu contact number tu tai khan laga hi di kena ase screen te. To apuni khan direct tai khan ke contact kuri lobi. Hoise koile tai khan ani kena apuni khan ke loi kena ghor dikhai dibo. Apuni khan pasan hoise koile tu nijor kotha kuri lobi malik logote na. Aro dam tu hoise koa nishina, fix tu nohoi, malik bi kamti kuri dibo koa ase. Etu karne apuni khan pasan hoise koile tu tai khan malik ke hi contact kuri lobi koi kena janai di ase. To aji moi la video tu eti para end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log kuribo de chu. Bye bye.